twakorire buno mwa MC Omanga ne issue yabete ororo ase tubwate mo oitwate ne tiegasi okorwa mwashimigo Okero na ndo kuri wodi yane ibintagite gokora ase akorokanga bunge mashinani ari Manga ya toiro bosoko na intu abantu ba Manga ekogera gento kilinge tiri kuru assembly gento kya bunge mashinani pake piliere tu assembly to ye discuss to igwanane to meno gosoka twins ono gaso gete na ba MCA abasinini ba MCA 8 mono chino nominated members abange bali batusumbuire batayi kutubwatisia samagenderero na ekero tutaite go itibiri assembly bo umbayo go ba kali kuri kibese elsewhere batuberete ko kole binte byaso kwerigeria batambare ngari munyamira barengere tie ngakibako beke tumba yabo. Is unfortunate ekero omo speaker yote netwegas akungaina aba kollegas bande ba assembly obaira ne board members imbaro bande ba bangaindire ngankubalika balegas upya abantu ubona to abatene ni kwanse gasi asengenjo ba bere misred no mwashimigo kabiro ego Okero igo ekento ba kibakaleta ngaba bagulire MS ne yemera assembly egente ke bagite bakarosia omote bagite bakakerangi omote boli buno mote bwegetanda no bakoro MS ne gento kerosiri ke bwate bako omwanga uri umuriro uri gwoka gicinguru ki assembly yegento babwate bakotara na kerokyo lekyo bosoku tigo mwashimi walete atigombo amana amange aira nati mogeka ebange onyine chikura kuri kichobo MCA wa Manga ward atebena kyatagete lakini uja ngonjo kana Manga nga wosentora colleagues goseninki uno bosoku na nenje na moko counter assembly ya Nyamira ando mo MCA we ward ya Kemera nabonta ketente benga asemia ke mekanya bere siasa randi buna manyete nje nyanya korra se chibunga chiko baibere so ekerenya roche amanganaria omo speaker former omonto mongaini ojire baka America nando iranire ngani gako genda kobeke bunge Manga erumume baguisaranzire biroji plastic ile ilikuwa haibu kubwa na ametuletea haibu kama watu wa Nyamira kama watu wa Manga sub county kwa sababu kama ni kiongozi oria omanyete ngana bwate chinguru igarenge gocha rwana karema so you cannot fight from outside igogocha obe nabasacha bali bande bakubwe gosoba bwe so kogenda koberaga ali Manga ekona ime okuno okwo riko buna bolimu ndiyo kangelina ki amachiko ye bunge tigakolemeremu. Great.